Řekli byste u minulého kalendáře hráče, že Clair Obscur Expedition 33 se stane doposud nejlépe hodnocenou hrou roku 2025? No ja teda absolútne nie, ja som si myslel, že je to taká typická JRPG vec, ktorá baví možno tak maximálne Dupyho. Ale ne, nezávislá scéna opět vystrčila růžky a znovu dokázala, že nemá problém překonat obrovské společnosti. A třeba se nějaký ten klenot skrývá i v dnešním menu, které vám právě teď servírujeme. Aj by som povedal dobrú chuť, ale na prvom mieste je niečo, čo si nie som istý. Proč? Pretože tá jednotka stála za prd a dali sme tomu 3, pokiaľ viem. Ty jedničce se možná dal nízký hodnocení, ale 2 urážet nemůžeme. Lidí hrajú doteď. Áno, ale nie definitívno. Pretože po remastri Age of Mythology, výprave Indiana Jonesa a závodoch Forza Horizon 5 prichádza na PlayStation 5 ďalšia úspešná hra Microsoftu. Mytologické bitky ale vymeníte za tie stredoveké v Európe, Ázii a Amerike, pretože viem, že tam bola Johanka Zarku, za to som hral. Užijete si stredovek od jeho temných počiatkov až do začiatku renesancie, vrátane španielských bojov o Mexiko. Definitívna edícia prináša nielen 4K Ultra HD grafiku, ale taktiež 4 rozšírenia Lords of the West, Dynasties of India a Dawn of the Dukes. Domitia calls on us to quash the rebellion of one Saturnínus. Pojďme se tedy vypravit do nádherného a tajemného světa plného zapomenutých příběhů a dávné magie. V pokračování oblíbené indie hry Spirit of the North se znovu ujmete osamělé lišky. Liška! To se bude líbit kuši. Ta se tentokrát se svým věrným společníkem, moudrým Havranem, vydá na cestu za záchranou ztracených strážců a za návratem domů. Čeká vás putování rozlehlým a starobylým otevřeným světem, který ukrývá pozůstatky dávno ztracené civilizace. Každá oblast, od hustých lesů přes zasněžené vrcholky hor až po temné krypty. Tam chýba Y, tam mal byť Y podľa mňa. Až po temné krypty nabízí unikátní výzvy, tajemství k odhalení a vizuálně působivé scénérie. Tie by sa inak mali nachádzať aj v ďalšom titule. Pokiaľ vás totiž bavil prieskum mimozemskej planéty, tak po viac než 4 rokoch dostanete pokračovanie. Revenge of the Savage Planet stavia na základoch svojho predchodcu. Vývojári lákajú na veselú a satirickú akčnú sci-fi výpravu na 4 rozsiahle planéty plné bizarných tvorov, zvláštnych rastlín a záhad k preskúmaniu. A možno aj niečo naviac. A co? Ja neviem, je to tajomstvo Gelu, ešte som to nehral. Oproti predchádzajúcemu dielu budete mať väčšiu voľnosť pri prieskume a riešení hádanok a taktiež nové nástroje. To všetko a o mnoho viac si užijete sami, prípadne v kooperácii s ďalšími hráčmi. Zahraš si se mnou? Nie. Jednička byla skvělá. Nedohrali sme Factory Gelu. Tvůrci Lost in Random. Nechybí tady slovo? Ono sa to volá Fe proste. Aha, dobře. To je ako strážnik zo Santa Fe, ale je tam iba Fe. Tvůrci Lost in Random a Fe přichází s temným fantasy dobrodružstvím The Midnight Walk. Tady se vydáte na cestu ve společnosti malého světýlka jménem Podboj. Říká se Podboj tomu týpkovi, co většinou strašně hulí? Taky, ale Podboj, ono je to zároveň taká tá vec týkajúca sa exkrementov. Wow. Každopádně Podbojův plamen je vaším jediným vodítkem v rozpolceném světě plném zázraků i hrůzy. Během cesty zažijete 5 temných příběhů, v nich se setkáte s podivnými postavami a budete bojovat o přežití proti monstrům, která touží pohltit světlo vašeho malého společníka. Takže akože solárne panely a fotovoltaické panely? A jako by tě někdo chtěl vlastně spapat. Takže ako solárne panely? Jo. Zajímavostí je, že veškeré prostředí a postavy byly ručně vymodelovány z hlíny a následně pečlivě převedeny do hry pomocí 3D skenování, takže trochu jako Neverhood. Výsledkem je fascinující svět s nezaměnitelnou atmosférou oživený v dechberoucím stylu stop motion animace. Hra je plně hratelná jak na klasické obrazovce, tak ve virtuální realitě, kde si ponoření do hlínou modelovaného světa užijete ještě intenzivněji. Skoro jako byste je mohli mačkat. Ak máte radi policajnú akciu a prvé diely Grand Theft Auto, tak teraz dávajte pozor. Já jsem úplně načatej, takže už bude konečně ta GTA 6. Nie, Gelo, nebude. Nie. Už čoskoro sa totiž vžijeme do role mladého policajta Nika, ktorého čakajú perné prvé dni po zaškolení v neonom zaliatom meste Averno City v roku 1983. Počkej, to by nemělo být zas tak náročný. Myslel jsem, že školení policajtů v Americe trvá asi tak 3 dny. V poslednom čase už aj na Slovensku, ale do toho nejdeme zabiehať. Ulice ovládajú gangy, zločin raší na každom rohu a vy sa vydávate nielen očistiť mesto od kriminálnikov, ale taktiež odhaliť pravdu o vražde svojho otca, ktorý zomrel pri výkone služby. To je strašné klišé inak. Hra je podstou
prvkou klasickým policajným filmom a kombinuje realistickú policajnú simuláciu s akčnou sandboxovou hrateľnosťou. Pri hliadkovaní budete riešiť rôznorodné trestné činy od drobných priestupkov až po ozbrojené prepadnutia banky či po uličné závody. A hlavně ty pejskaře. Počkaj, tam sú aj pejskaři? No doufám, neukáznění pejskaři jsou to nejhorší. Keď nechávajú tie hovná tam proste. Jo. Každá situácia vyžaduje vlastný prístup. Rozhodnete sa prenasledovať pachateľa peši, alebo autom, alebo povoláte posily a zablokujete im únikovú cestu. Já bych se radši dal donat. A tak vlastne to je také GTA, ale na ruby. Kůži policajta vás sice čeká akce, ale ve srovnání s pekelným dobrodružstvím je to nic. Doom, the Dark Ages. Vás zavede do období dávno před událostmi předchozích 2 dílů série a odhalí epický příběh o zrodu zuřivosti samotného Doomslayera. Čeká nás temná a brutální středověká válka proti samotnému peklu, kde se na démony vrhneme jako superzbraň bohů a králů. Na bitevních polích zamořených démony budeme řádit s oblíbenými ničivými nástroji zkázy, jako je ikonická Super brokovnice. ale také si osaháme z brusu nové zbraně, třeba Univerzální štítovou pilu. která kombinuje obranu i devastaci v jednom. Slayerova cesta za rozdrcením pekelných legí nás zavede do doposud nepoznaných světů. V troskách rozpadlých hradů, na krvavých bojištích, v temných vozdech i na prastarých pekelných pláních nás budou čekat skrytá tajemství, nečekané výzvy a odměny pro ty nejodvážnější. Aj tak všetci vieme, že to robil len preto, že mu zabili králika. Doomslayer je totiž John Wick ešte, než to bolo cool. Fanúšikovia Medrunneru a Snowrunneru zdravíme Miky sa konečne dočkajú. V novej hre budete nielen zdolávať nehostinný terén, ale taktiež stavať silnice. V novej hre budete nielen zdolávať nehostinný terén, ale taktiež stavať cesty a obnovovať areály zničené katastrofami. Za volantom obrých stavebných strojov budete odpratávať súď, vymieňať poškodené zariadenia, opravovať mosty zničené počasím alebo bývalou vládou a o mnoho viac. Ty sa rehoceš, ale u nás momentálne po ceste do Bystrice máme 3 mosty, po ktorých môže ísť len jedno auto, pretože zistili, že majú nosnosť 0. Pretože už 20 rokov presluhujú. Môžu tam přesně hodit prkno. To je v zásade to, čo urobili. Bude to tak ešte 10 rokov asi. Všetko to doprevádza nový fyzikálny model s realistickou simuláciou. Výsledkom je, že pri práci musíte počítať s hmotnosťou, veľkosťou a správaním sa rôznych materiálov, ako je piesok, drevo alebo asfalt. Budete tvarovať terén, stavať nové cesty a zaistievať plynulý prechod pre svoje vozidlá. Každý stroj má svoje špecifické využitie. Buldozery odstrania prekážky, ťažké nákladiaky prevezú menšie vozidlá, stacionárne a portálový jeřáb. Stacionárne a portálové žeriavy. To jsou jeřáby. Jeřáby zase ľahko nadvihnú kontajnery a rôzne vybavenie. Továrne pripojíte späť do siete pomocou pokladačov kabelov, to je ako gelu na záchode. Hej! A finišeri pokladajú asfalt a valce potom zarovnávajú tie nové cesty. No. Ale abych se přiznal, mě vždycky tyhle ty hry přišly jako trošku divný, ale teďko jsem si uvědomil, jak by bylo skvělý, kdyby byl prostě nějaký SnowRunner, ale byl by to jako Heroes Runner a tam by si ve svém magickém království pomocí pozitivních převáděl. Driftování v malebné japonské krajině jsme si měli užívat už koncem března, ale vývojáři nakonec vydání odložili. Snad tak už k dalšímu odkladu JDM Japanese Drift Master nedojde. Ve hře budete muset prokázat své řidičské umění a vybojovat si titul mistra driftu. Otevřený svět nabídne zhruba 250 km klikatých silnic, které nás provedou rozmanitou krajinou až po živá městská centra. Chybět nebude dynamické počasí, střídání dne a noci a samozřejmě ikonické značky jako Mazda, Nissan nebo Subaru, které k japonskému driftování neodmyslitelně patří. Tento rok je bohatý na výpravné akcie. Ak máte chuť na ďalšiu, tak tu je Blades of Fire od autorov série Castlevania a Metroid Dread. Hra vás zavedie do sveta plného nebezpečenstva, tajomstiev a nelútostných súbojov. V roli Arana de Liri sa vydáte na cestu za odhalením skutočného zmyslu svojho osudu. Sprevádzať vás bude Atso, verný spoločník, ktorý v priebehu súbojov analyzuje nepriateľov a radí, ako ich poraziť. Navyše ovláda starobilý jazyk kováčov, ktorý bude kľúčom k mnohým tajomstvám, pretože tu budete zbierať kováčske zvitky, rozvíjať svoje schopnosti a vyrábať vlastné zbrane. Materiály, z ktorých svoje zbrane vytvoríte, ovplyvnia ich váhu, dĺžku, odolnosť, prieraznosť a ostrosť. Samotný súbojový systém vás odmení za stratégiu. Môžete cieliť na konkrétne časti tela nepriateľov, rozbíjať brnenia, sekať, bodať alebo drviť podľa toho, čo si situácia žiada a čím je nepriateľ chránený.
No a pokud máte rádi akční RPG z pohledu první osoby, tak jste o Tainted Grail The Fall of Avalon minimálně slyšeli. Tahle temná reinterpretace artušovských legend po 2 letech opouští předběžný přístup a vyjde v plné verzi nejen pro PC, ale také pro PlayStation 5 a Xbox Series X. Titul zve do temného a otevřeného světa uvězněného v nekonečném podzimu, kde legendy padají a vaše rozhodnutí utváří budoucnost. Ve spletitém příběhu plném těžkých voleb budete rozhodovat o osudu Avalonu a o odkazu, který po sobě po staletích bojů zanechá král Artuš. Každý váš krok, každé rozhodnutí má váhu a mění svět kolem vás. Bojový systém je flexibilní, kombinuje zbraně na blízko, luky, magii, vrhací zbraně i lektvary a můžete si přizpůsobit styl boje podle svého gusta. Chcete být tedy šílený alchymista, mocný nekromant anebo tichý lučišník ve stínech, tady můžete být kýmkoliv si přejete. Ja by som tady chtěl být šťastný. To bejt nemůžeš, ale můžeš být Artuš jako nekromant a zachránit nebo dát nový tvar Anglie. To mi k Artušovi síce úplne nesedí, ale budíš. A teraz je čas na poriadnu dávku bláznivej akcie, alebo teda simulátor reality. Deliver at all cost vás nechá vydýchnúť si po náročnom dni, ale pozor, odpočinok to nebude len tak nejaký obyčajný. V roli kuriéra totiž musíte doručiť zásielky za každú cenu. A aj keď to znie jednoducho, realita vás veľmi rýchlo vyvedie z omylu, však skúste to v Prahe v pondelok uprostred špičky. Mesto je živé, nebezpečné a absolútne zničiteľné. Budovy sa rúcajú, auta lietajú vzduchom a cesta sa mení v chaotické boji. Vďaka prepracovanému fyzikálnemu modelu deštrukcie vás na každej trase čaká aj iný zážitok. Nikdy neviete, čo sa vám pripletí do cesty. Zaujala vás táto šialená jazda? Vyskúšajte si demo na Steame a pokiaľ si počkáte na vydanie, Epic Games Store bude plnú verziu hry rozdávať zdarma po dobu celého 1 týždňa. Přemýšlel si někdy, jak blízko v angličtině zní dodávka a odjátrování? Deliver. Teraz nadišiel čas na ďalšiu výzvu. Tohle to bude ten Night Train, ne? Áno, je. To bychom měli Honza Sviňák úplně strašně Night Train. Áno. Teraz nadišiel čas na ďalšiu výzvu. Temnej noci a smrtiacim nástrahám z dielne japonského štúdia From Software sa postavíte v dobrovede až 2 ďalších hráčov. V tomto samostatnom akčnom dobrodružstve zasadenom do sveta Elden Ringu je spolupráca kľúčom k prežitiu a k víťazstvu. Mám jenom takový drobný problém. Opravdu lidi, kteří hrajou Soulsovky, mají přátele? Ja neviem, opýtaj sa Honzasa. Chopíte sa jedinečných šampónov. Chopíte sa jedinečných šampiňónov. Chopíte sa jedinečných šampiónov, z ktorých každý oplýva vlastnými schopnosťami, štýlom boja a osobnosťou. To je inak také fajn, proste, že každý má vlastnú osobnosť, to je také nezvyklé, že? Zvlášť u těch multiplayerovek je to hustý, já nesnáším, když prostě hraju s lidma a najednou zjistím, že to jsou NPCčka. Gelu, máš problémy s kamarátov? Hrávaš Soulsovky? Možná. Sila jednotlivca je veľká, ale skutočnú moc ukáže až tímová spolupráca a správne využitie synergie medzi postavami. Pretože žiadny človek nedokáže tak p***ať veci ako celý tím nekvalifikovaných idiotov. Preskúmate svet premenený neustálou hrozbou, kde sa krajina mení s každým novým dobrodružstvom. The life of the Night Lord. No a dostali jsme se na samotný konec, ale jak jistě dobře víte, ne všechny hry se vešly do našeho kalendáře a tak pro vás máme i tady tu tabulku, ve které narazíte třeba na Among Us ve 3Dčku. No a samozrejme sú tu veci ako Disney. Prečo? Pretože Disney, nejaká vec od Capcomu, Hotel Architect, máte to proste v tabulke. Nezabudnite nám do komentárov napísať, na ktorú hru sa tešíte najviac tento mesiac a pozrite si ďalší kalendár o mesiac alebo nejaké iné video na Indianovi. A nebo třeba i kalendář nerda na Nerdfixu. Ďakujem, Gelu, veľmi si to cením. Protože chci vědět víc. Ahoj!